Йӗпреҫ районӗнче кӑҫал икӗ ялта ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Вӗсенчен пӗри – Хумри Ишекре. Ҫурта хӑпартса пӗтернӗ ӗнтӗ, электричество ҫыхӑнтармалли ҫеҫ юлнӑ. Паянхи куна кивӗ зданинчен документацисем куҫаратпӑр. Оборудовани веҫех ҫӗнӗ ӗнтӗ халь, ҫӗнӗ мебельсем вырнаҫтараҫҫӗ. Пирӗн ҫак ФАП ӗҫченӗсем. Эпир ӗнтӗ вӑй ҫитнӗ таран хамӑр пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Хурамал поселени администрацийӗ. Хӗрлӗ хӑю касассине ялта чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Эпӗ 80-алла ҫывхарса пырап кӗркунне. Вара ҫак пирӗн ялшӑн питӗ савӑнӑҫ ку. Эпир ват ҫынсем чирлекелесех тӑратпӑр. Пӗрмаях килетпӗр кунта. Кивӗ ҫуртра хӗсӗкрех пулнӑ, условисем те чаплах мар. Республика хыснинчен уйӑрнӑ 3 миллиона яхӑн укҫапа ял халӑх ӗмӗтне пурнӑҫлама май килет. Ҫынсене сиплессипе малашне чӑрмав пулмалла мар. Халӑх сывлӑхне пӑхса тӑрасси кунта лайӑх пурнӑҫланать. Пирӗн ялта 234 ҫын пурӑнать. 43 ача вӗсен шутӗнче. Ачасем ҫулталӑкне 2-3 ача хутшӑнса пыраҫҫӗ. Пирӗн профилактика ӗҫӗ питӗ лайӑх пырать. Ҫавӑнпа та чирлӗ ҫынсене эпир диспансеризаци кӑларса вӗсене тӗрӗслесех тӑма тӑрӑшатпӑр. 3 ҫутӑ та пысӑк пӳлӗмсем ҫак эрнерен халӑха йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.